jumpa kita i bas berngi si sendah i bas PA Moriata, Rabu 24 Maret 2020, e maka ibabai narasumberta, e maka pendetata, Pendeta Togu Munte, kami selaku moderator, Nande Sindi Sinuraya. E maka rende kita lebe, siendeken Kasih-Nya Seperti Sungai. Kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Mengalir di waktu hujan, mengalir di waktu panas, kasih-Nya seperti sungai di hatiku. Ertoto kita. Tuhan Dibata si isembah kami Kam arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, i bas berngi si sendah enda Tuhan, reh kami man bandu ngataken bujur, banci kami jumpa ras kerina Moria arah PA Moria si ilakoken kami secara online Tuhan. Arah cara kai pe si ilakoken kami, tetap kami Tuhan hadir i tengah-tengah kami Tuhan. Kuasai hati perukuren kerina Moria Tuhan, maka banci arah si ilakoken kami enda, megegeh kami arah firmanNdu Tuhan. Banci kai si nibahan kami enda termulia gelarNdu Tuhan. Pendeta kami si maba firman Tuhan, Kam si memberkati ia, ras Kam si hadir mulai acara PA kami enda pemenana pertengahan seh kari pendungina. Enda me toto kami si sembahken kami man bandu, arah AnakNdu Tuhan Yesus Kristus, reh kami man bandu. Amin. E makana gundari masuk kita ku firman Tuhan, ibacaken kami i bas temata berngi si sendah, e maka persembahen e me tanda kehamaten. Ibuat i bas Maleaki 1 ayat si peenemken seh ku 14-ken ibacaken kami man banta kerina Moria. Imam-imam irawai Tuhan. Nina Tuhan si Mada Kuasa man imam-imam, "Anak mehamat man bapana, bage pe suruh-suruhna nandangi tuanna. Aku bapandu, tapi engkai maka la kam mehamat man bangKu? Aku tuanndu, engkai maka la ipehagandu Aku? Megombang kam bangKu, tapi nungkun ka kam nindu, 'I bas kai kam igombangi kami?' Bagenda kap kam igombangi Aku, alu mempersembahken pangan si keliamen i bas batar-batarKu. Kenca bage nungkun kam, 'I bas kai kam la ipehaga kami?' Kukataken man bandu, alu ncidahken maka la akapndu meherga batar-batarKu. Tupung ibabaindu rubia-rubia si pentang jadi persembahen, la kin akapndu salah e? Tupung ibabandu asuh-asuhen si penakiten tah cempang jadi persembahen, la kin akapndu lepak e? Cubaken baba asuh-asuhen si bage man gubernur, akapndu kin meriah ukurna ntah pe ngena atena kam? Genduari, o imam-imam, cubaken pindo perkuah ate Dibata. Nggit kin akapndu Ia megiken pertotonndu? Nggit kin perbahanenndu e? Nginget perbahanenndu e? Nina Tuhan si Mada Kuasa, "Lit min sekalak i bas kam nari nutupken pintun Rumah Pertoton e, gelah la banci kam pegara api si langlang i bas batar-batarKu. La sitik pe meriah ukurKu ngidah kam, la Aku nggit ngaloken persembahen si ibabandu. I bas tampuk doni nari ku tampukna si deban, ipehaga kalak nge Aku. I ja pe itutung kalak kumenen enghamati Aku, dingen ipersembahkenna persembahen si mehuli, mehaga gelarKu i tengah kerina bangsa-bangsa. Tapi kam megombang kal bangKu, tupung ikatakenndu batar-batarKu e la lit ergana, dingen ipersembahkenndu i je pangan si kam pe ciga atendu. Nindu, 'Latih kal pe ndahiken dahin enda.' Jenari mekarus kam man bangKu, ipersembahkenndu bangKu asuh-asuhen tinangko, tah pe cempang, tah pinakiten. Akapndu kin nggit Aku ngaloken persembahenndu e? Kena sumpah kak penipu si mpersembahken rubia-rubia si lit cacatna man bangKu, sedangken i bas rarasenna lit rubia-rubia si mejile si enggo ipadankenna iberekenna man bangKu. Sabap Aku kap Raja si Mbelin, janah kerina bangsa mbiar man bangKu. Man pendeta kami, iserahken kami. Moria-moria si ikelengi Tuhanta Yesus Kristus, bujur sikataken man Tuhan, jumpa ka kita i bas PA Moria sekali enda. Ope terdauhen, ibahas kami kerna Maleaki 1 ayat 6 seh ayat 14, ituriken kami lebe kerna makna persembahen i bas padan si ndekah, bage pe i bas padan si mbaru. I bas padan si ndekah, persembahen si isehken man Dibata e me guna ngerehken pasu-pasu man manusia. Bagi kai si ilakoken oleh anak-anak Adam, e me Kain ras Habil. Ipersembahkenna ulih dahin sebagai perjuma, bage pe sebagai permakan man Dibata, gelah ipasu-pasu Dibata pendahin-pendahin si mpersembahken persembahen e. E maka si peduaken, persembahen si isehken bangsa Israel man Dibata, e me persembahen guna ngalemi dosa. Sebab dareh si tercurah arah persembahen si isehken e, e me si bersihken dosa-dosa manusia. Janah persembahen si isehken e melalui imam-imam i bas rumah pertoton. Enda me konsep persembahen i bas padan si ndekah. E maka i bas padan si mbaru, persembahen e isehken labo guna pengalemi dosa, labo guna gelah meriah ukur Tuhan janah ipasu-pasuna kita. Tapi persembahen e isehken dalam rangka ngataken bujur man Tuhan i bas perkuah ate Dibata si enggo iberekenNa man banta arah penebusen dosa si ilakoken Jesus Kristus i kayu persilang. E maka si peduaken, persembahen si isehken kita e me guna mendukung, ntah pe mpegegehi, ntah pe guna muat bagin i bas meritaken Berita Si Meriah. Sebab bagi si ieteh ras-ras, guna meritaken Berita Si Meriah e, gereja perlu gegeh. I bas ndahiken dahin-dahin pelayanen e, gereja perlu duit. Contohna saja i tengah-tengah gerejanta, tentu perlu kita untuk nggalari listrik, perlu kita untuk biaya operasional, bage pe perlu ka kita untuk nehken, ndahiken dahin-dahin diakonia ras si debanna. E maka khususna i bas kitab Maleaki 1 ayat 6 seh ayat 14 enda, merawa Dibata man imam-imam. Engkai maka merawa Dibata? Erkite-kiteken imam-imam enda ngelakoken tugasna selaku imam alu mekarus. Uga maka mekarus? Seharusna persembahen si ibereken e me persembahen si mejilena. Contoh saja, adi si persembahken rubia-rubia, misalna lembu. Lembu e harus lembu si sehat, si la lit cacatna. Tapi persembahen si isehken man Dibata lanai bo mperdiateken aturen-aturen, ntah pe rubia-rubia si persembahken e asal-asal saja. Lit si sakit, si kertang, ras si debanna. Persembahen e isehken alu mekarus. E maka si peduaken, persembahen e isehken hanya sebagai formalitas saja. Gelah enggo ipersembahken saja. Adi manusia, ikataken i bas kitab Maleaki enda, manusia pe adi ngaloken pemere si mekarus, tentu manusia e pe la atena ngena ngalokenca. Apai ka Dibata. E makana i bas kitab Maleaki enda ipersingeti Dibata melalui Maleaki man imam-imam, gelah igejapken imam-imam enda bahwa persembahen si persembahken e harus tuhu-tuhu mehuli, ula ipersembahken alu mekarus. Ya, enda me si idah i bas ogenta kitab Maleaki 1 ayat 6 seh ayat 14. Sangat menarik ya, Pendeta, temata persembahen e me tanda kehamaten man Tuhan. Tapi biasana persembahen enda e me kap sada tema si kadang-kadang bahkan kurang direspon oleh bagi kita yang mendengar. Karena bagi si ikataken ndai sebenarnya persembahan itu merupakan sebuah tanda ucapan syukur. Tanda kita ngataken bujur man Tuhan i bas pasu-pasu si enggo si ialoken segedang-gedang kegeluhenta. Tapi entah adi menurut cara pandangku, bahkan kadang aku sendiri persembahan, ya udah persembahan, ya sudah persembahan, bage. Jadi sangat-sangat menarik i bas berngi si sendah enda banci silakoken kerna temata, kerna persembahan, adina bagi idah kami nde i bas buku PA Moria bas berngi si sendah, Maleaki gelahken ipersingeti bangsa Israel memberi persembahan alu cara mehuli. Ula mekarus, nina jenda. Adi ikatakenna, tapi sada hal yang menarik, Pendeta, si kuidah i bas buku PA si ibaca kami ndai i bas berngi si sendah, reh nina, "I bas kai kin kam igombangi kami?" nina tempa-tempa. Kalak Israel la isadarina bahwa kadang-kadang lit ia la jujur, lit i je hal-hal si la ngena ate Dibata, si ilakokenna i bas ia ersembah mereken persembahen man Tuhan. Uga nge cara pandangndu adi si ikaitken ras fakta-fakta si kadang lit denga i bas Moria ningku sekali, kadang-kadang i je kita berkat, i je ka sidarami persembahenta. Bahkan kadang-kadang i je kita berkat, i bas PA e persembahan ningen, "Ih, persembahenku langa lit." Bahkan kadang-kadang amplop si iperluken i bas persembahan tertentu pe la sisiapken. Bahkan kadang-kadang masih ada juga persembahan di kantong itu yang kita lihat kadang-kadang sobek, masih ada yang tidak tertata rapi. Jadi uga nge enda cara pandangndu adi sikaitken nina persembahan e maka tanda kehamaten man Tuhan, Pendeta? Enda me jadi tantangen man banta selaku kalak Kristen i bas jaman si genduari enda. I bas kita nehken persembahen e tempa-tempa adalah sebuah aktivitas rutinitas. Kita melakukan persembahan itu karena begitulah kebiasaan di dalam kegiatan-kegiatan peribadatan. Tetapi melalui temanta sekali enda, ipersingeti kita bahwa i bas kita mpersembahken persembahen e harus tuhu-tuhu ipersembahken alu mehuli. Harus kita mempersembahkan persembahan yang berdasarkan dengan iman kita. Contoh saja misalnya, i bas kita nehken persembahan i bas kebaktian wari Minggu. Jadi, sebaikna i bas kita nehken persembahan e harus isikapken lebe i rumah nari. Apai kolekte guna kebaktian Minggu, apai kolekte guna pembangunan gereja, misalnya, apai kolekte untuk anak-anakta si sekolah Minggu, harus dipersiapkan. Ya. Dan sipersiapken enda dengan 3M. M si pertama, sipersiapkan persembahan si metunggung. Metunggung ia. Metunggung artina, ya, si mejile lah. Ya. Si peduaken, M si peduaken, mehuli. Ya. Ya. Mehuli, ya, adi sen si kertas, ya, mejile ka ban penyusunenna, ya. Ula ka si merigat, ula ka si buruk, tapi apai si baruna, e ka sisehken. E makana si peteluken meriah ukur i bas mereken persembahen e. Ya. Uka metunggung, mehuli, tapi adi la meriah ukurta merekenca, jungut-jungut ka kita mpersembahkenca, enda pe la ngena ate Tuhan. Jadi, mehuli, metunggung, janah meriah ukurta i bas mereken persembahen enda. Enda persembahen si la mekarus. Ya. Janah i bas kita mpersembahken persembahen e pe rikut ka je ras pengataken bujurta man Tuhan. Sangana erdalan kantong e, enda persembahen ku Tuhan, pasu-pasundu gelah banci pakeken bagi si sentudu dingen si ngena ate Tuhan. Labo hanya itamaken ku bas ingan kolekte, labo bage, tapi rikutken ka ras totota, enda denga persembahen si banci persembahken kami. Ya, jadi enda me secara teknis, ya, i bas kita mereken persembahen e untuk kegiatan-kegiatan gereja. Iya, 3M ya, Pendeta. Iya. Metunggung, Mehuli, meriah ukur. Jadi adi banci itekanken kami lagi metunggung, e maka metunggung artina bukan dipaksakan, tapi pas, artina ngasup kin kita 10.000, ngasup kin kita 5.000, tapi tetap metunggung. Erkiteken kita si merekensa alu mehuli. Mehuli adalah terbaik. Terbaik itu bukan diukur dari jumlah besar kecilnya, tapi memang itulah sudah terbaik kita berikan kepada Tuhan. E maka arah metunggung, mehuli e timbul kata meriah ukur. Karena ada ketulusan ketika kita metunggung itu, ada sebuah ketulusan yang kita persembahkan kepada Tuhan. Me bage ya, Pendeta. Jadi Moria ula lupa 3M, metunggung, mehuli, meriah ukur. Me bage ninta ari Pendeta. Ayo, Nora. Kembali kita ku temata, Pendeta. Hal menarik ka iakap kami i jenda, reh nina i bas bacaan PA Moria, i bas berngi si sendah enda, ikatakenna, mekarus e mehamat, uga hamatna sekalak anak nandangi bapa, uga hamatna sekalak juak-juak nandangi tuanna. Bahkan igambarkenna secara spesifik bagenda, makana benar-benar kita memaknai bahwa persembahan e mekap sebuah tanda kehamaten i bas uga belinna pasu-pasu ibereken Tuhan man banta. Tentu enda lanai lit Moria si lanai percaya diri, "Ah, persembahanku 2.000, persembahan temanku 10.000." Lanai lit rasa minder atau rasa tidak percaya karena bukan diukur dari jumlah, bukan diukur dari sisi benda yang diberikan, tapi lebih diukur dari sebuah rasa syukur yang diberikan kepada Tuhan. Me bage, Pendeta? Iya. Jadi adi reh nina i jenda nina, adi mekarus kita mereken persembahan man Tuhan, Dibata la nggit ngaloken pertotonta. Ih, luar biasa ya, Pendeta. Bahkan katakenna nina i jenda, la meriah ukur Dibata, la ia nggit ngaloken persembahan e adi mekarus kita, la kita mehamat. Bahkan nina ka i jenda, bali ras kita ibaratken seorang penipu adi kita enggo bernazar atau kita enggo si bas ukurta enggo sijanjiken kita memereken persembahenta padahal kita ngasup, tapi la silakoken, enda merupakan ibaratna seorang penipu i lebe-lebe Tuhan. Ih, sungguh luar biasa ya, Pendeta. Adi aku pribadi, bahkan, ih, lenga kuakap aku sampai tarap semaksimal bagenda mereken persembahanku man Tuhan, e maka arah PA bas berngi si sendah enda, aku pribadi pe ras kerina Moria, iarapken maka banci lit sada komitmen bas dirina, mereken persembahan e bukan berarti sebuah diukur dari nilai jumlah atau seperti hal-hal yang diberikan secara duniawi, tapi lebih dari ucapan syukur, ula mekarus, tanda kehamaten, rasa ucapan syukur kepada Tuhan yang sudah memberkati kita sepanjang kehidupan kita. Me bage ninta ari, Pendeta. Jadi, gundari, i bas fakta-fakta si lit, Pendeta, melala denga kal la kalak respon terhadap persembahan, tema persembahan enda. Kira-kira, uga menurutndu, apakah karena memang dia banyak di situ ketidakjujuran ketika memberikan persembahan, tidak siap ketika harusnya misalnya kita menyadari kita mendapatkan segini, harusnya kita memang harus berikan kepada Tuhan rasa ucapan syukur. Tapi kadang-kadang kita belum siap untuk itu. Berarti apakah itu bisa dinilai dari sebuah tolak ukur keimanan seseorang atau memang belum paham bagi nina ndai bangsa Israel enda ndai, "I bas kai kin kam igombangi kami?" nina, padahal enggo tehna sendiri bahwa ia la mehamat man Tuhan mereken persembahan. Uga pengakapndu kerna fakta-fakta si lit denga i bas jemaat Tuhan si gundari enda, adi daciliten lanai bo lit, Pendeta, tapi enda lit fakta si idah kami bagenda, uga pendapatndu? Ya, jadi i bas paksa si genduari enda, kita enggo sepakat bahwa kita enda mereken persembahan dalam rangka kita ngataken bujur man Tuhan arah penebusan si enggo ilakoken Kristus. Sepeduaken, kita mereken persembahan e dalam rangka mendukung keri tugas gereja, guna ndahiken dahin kesaksian, guna ndahiken dahin persekutuan, guna ndahiken dahin-dahin pelayanan, bage pe untuk kegiatan-kegiatan operasional gereja. Tentu saja, ngidah belinna kebutuhan-kebutuhan gereja i bas paksa enda, kita pe harus ngejapken bahwa Si mendukung dahin-dahin e ise? Si mendukung dahin-dahin gereja adalah kita. Jadi, kita ngidah bagi buena dahin-dahin si harus idahiken gereja. Contoh saja GBKP Runggun Cililitan adalah salah satu runggun si diarapken perananna guna mereken sumbangsih, ntah pe berkontribusi besar untuk daerah-daerah si perlu man sampaten. Artina, persembahen si ipepulung kita enda pe harus sieteh kuja kin tujunna, kai kin gunana ipersembahken kita. Selain untuk kebutuhan-kebutuhan pelayananta i bas runggunta enda, tapi pe harus ipake guna mendukung pelayanan-pelayanan i daerah-daerah tertentu si membutuhkan pelayanan, sehingga terjadi subsidi silang. Ya, labo hanya kita ngenca membutuhkan dahin pelayanan, tapi gereja-gereja si deban sebelah-belah GBKP enda pe banci ka nge enda sitopang arah persembahan-persembahan si isehken kita. Jadi arah kesadaran si enda me, maka kita lanai bo mpersembahken persembahen e alu formalitas saja. Gelah enggo ipersembahken persembahen, asa kai ipersembahken kalak, asa kai si persembahken. Bahkan kalak ngasup persembahken 100.000 misalna, erkite-kiteken la lit gegehta, lo pada age sipersembahken. Ola bage, harus sipersembahken sesuai dengan kemampuan kita dalam rangka mendukung pekerjaan gereja, pelayanan gereja, subuk secara lokal, bage pe secara global di tengah-tengah gereja GBKP. E makana, i bas piga-piga pos persembahen si lit di tengah-tengah gerejanta harus benar-benar sieteh kuja kin persembahen si ipepulung kita e. Jadi alu meteh si e, tentu banci sisiapkan persembahan yang terbaik untuk mendukung pekerjaan dan pelayanan gereja. Ya, oke. Berarti tanpa sisadari persembahan yang kita berikan itu adalah untuk dari kita, untuk kita kembali dalam pelayanan, pengembangan pelayanan firman Tuhan kepada seluruh jemaat. Si langa kin terjangkau oleh GBKP mungkin ya, Pendeta, ya? Bisa saja. Iya, oke. Jadi, bujur Pendeta, i bas kerna temata bas berngi si sendah, nina mekap persembahan e me tanda kehamaten kita man Tuhan. Banci itekanken kami persembahen e mekap tanda kehamaten Moria man Tuhan. E makana lit penekanen piga-piga si banci peseh kami arah penjelasen pendetata selaku narasumberta i bas berngi sendah e mekap persembahen e mekap pengataken bujur man Dibata. Persembahen e me tanda kehamaten. Sipersembahkenlah si terbaik. Sipersembahkenlah dengan cara terbaik. Sipersembahkenlah alu pusuh perukurenta si terbaik. Moria ula lupa 3M. Metunggung, mehuli, meriah ukurta. Persembahkenlah dirita, pusuhta, ras kai si lit bas kita alu setulus-tulusna man Dibata. Maka banci arah persembahenta e la menimbulkan dosa, bahkan arah persembahenta e menyenangkan Tuhan. Jadi enda me si banci ipeseh kami penekanen si enggo bereken pendetata bas berngi si sendah. E maka ipasu-pasu Tuhan arah kai si enggo begi kita i bas PA Moriata berngi si sendah. Terpuji gelar Tuhan. Amin. Masuk kita ku persembahen, rende kita i bas 302, kitab ende-endenta, Nginget Perkuah Dibata si Mbelin. Nginget perkuah Dibata si Mbelin, si isehkenNa man banta kerina-kerina, i bas kerina dampar kegeluhen, i doni si dem alu keguluten. Endeskenlah tulanta man Dibata, kerinana si lit i bas geluhta, selaku persembahenta si nggeluh, em persembahen si ngena ateNa. Masuk kita ku doa penutup, doa syafaat, ras kari doa persekutuan Tuhan. Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si di Surga, la erngadi-ngadi kami ngataken bujur man baNdu, waktu ras kesempaten si iberekenNdu enggo ipakeken kami, gelah banci ertambah-tambah hikmat, kepe pentaren i bas kami guna nehken persembahen si mehuli, persembahen si metunggung bagi si ngena ate Tuhan. E maka ipasu-pasuNdu kerina moria-moriaNdu i japa pe ringan, gelah ngasup ndalanken kai si jadi tema kami sekali enda. Janah i bas paksa enda pe, ersada ukur kami ertoto kerna persembahen si enggo ipepulung kami, pasu-pasuNdu, gelah banci pakeken guna mpegegehi dahin-dahin pelayanan gereja. Pasu-pasuNdu pe kerina dahin-dahin usaha kami, kerina ngerehken pasu-pasu si simpar si rehna i bas Tuhan. Ertoto pe kami secara khusus man kerina moria-moria GBKP, khususna GBKP Runggun Cililitan, i japa pe ia ringan, Tuhan si masu-masu, Tuhan si njayam kegeluhenna. Ertoto pe kami man anak-anakNdu si mungkin i bas paksa enda sangana kurang sempurna kesehatan daging kulana, ertoto kami gelah tambah-tambahkenNdu gegeh, iberekenNdu kesehatan ras kejuah-juahen man bana. Janah ertoto pe kami kerna situasi si ialaken bangsa ras negara kami i bas paksa si genduari enda, yakin dan percaya kami Tuhan akan campur tangan, Tuhan pasti akan mereken solusi serpang pulah si mehulina i bas situasi kami sekali enda. Bage pe ertoto kami kerna anak-anakNdu si enggo ikut muat bagin guna mendukung acara PA kami sekali enda, Tuhan si mehuli, Tuhan si masu-masu kegeluhenna. Bujur Bapa, i bas wari-wari si reh enda pe jumpa ka kami, i bas PA-PA kami selanjutna, Tuhan si masu-masusa. Alemi kami bas kekurangen kami, sebab reh kami ertoto, reh kami nehken persembahen kami bas gelar Tuhan Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si i Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi i Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nalemi kami salah kalak bak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangi kami bas si jahat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Enda me PA-ta i bas berngi si sendah man banta kerina Moria, komitmenta i bas kai nde si enggo begi e maka memberikan persembahan terbaik kepada Tuhan. Ula lupa kita 3M, metunggung, mehuli, meriah ukurta. Jadi bujur, Tuhan si masu-masu kita. Shalom. Shalom.